Ibarra, ¿usted está muerto o qué? ¿Estás tomando video, mugroso? Sí, de hecho. Dale. ¡Joven Ibarra! ¡Bienvenido a YouTube! Y a Facebook, por favor. Oiga, muchachos, es que... ¿Dónde estoy? No me veo. Vete. Ahí, vete. ¿Vienen nada más por el dinero o quieren que los acompañe a algún lado? Las dos cosas. ¿A qué? Vete.